Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ yedisi, cumaertesi künü. Kıyivde birinci qırımtatar Hıdır dede film masalı taqdim etilüvi vaqtında qanun qoruyıcılar Rusiyeniñ mahsus hızmetleri etken provokatsiyanı evelden tenbiyeledi. Ukraina telükesizlik hızmeti bildirgenine köre, ukrain milletçileri qırımtatar halqı liderlerine qarşı narazılıq aktsiyasını keçirmek kerek edi. Ayrıca film yaratıcıları üstüne zelönka tökmek kerek ediler. Provokatsiyanı teşkil etkenler tutıp alındı. Olardan evelden azırlanğan zelönka, plakat, provokatsion beyannameler ve yetekçilerinden berilgen instruktsiyalar alındı. Ukraina telükesizlik hızmeti malümatına köre, aktsiya milletlerara zıddiyet doğurmaq içün yapıldı. Bundan da ğayrı, iyünniñ yigirmisinde Macaristanda Ukraina elçihane binasında narazılıq aktsiyasını aynı bu provokatorlar yapqanı belli oldı. Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalar Kreml Ukrainağa yarımadanı qaytarıp bermegence qalmalı. Bunıñ aqqında Beyaz evniñ matbuat kâtibi Sara Sanders jurnalistler içün teşkil etilgen brifing vaqtında bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Washington qanunsız sürette yarımadanıñ işğalini iç bir alda qabul etmey ve etmeycek. Biz Rusiyeniñ Qırımnı işğal etmek ıntıluvını tanımayıq. Bu sualde bizim ve Rusiyeniñ mevamları ayrı olıp qala. Rusiye Qırımnı Ukrainağa qaytarmağance, sanktsiyalarımız çalışacaq. Farqlı muzakereler aqqında iç bir şey aytmaycam. ABD ve Rusiye prezidenti Kremlniñ ukrain siyasiy mabüsleri azat etüvini muzakere etecek. Bu vaqia iyülniñ on altısında Helsinkte Donald Tramp ve Vladimir Putin körüşken vaqtında olacaq. Bunı Ukraina vitse baş naziri İvanna Klimpuş-Tsındzadze bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Ukrainanıñ milliy suvereniteti ve Qırımnıñ işğalini tanımaması boyunca ABD-de öz nazar noqtası bar. Amerika ve Rusiye devletleri arasında Ukraina aqqında muzakereler buña esaslanıp ötkerilecek. Şübesiz, biz sizlernen dört yıl devamında diplomatik ve siyasiy yolunen Qırımnı nasıl qaytarıp olğanını mevzu üzerinde çalışamız. Nasıl tarzda Ukraina tanılğan sıñırlar içinde yolunı devam etecegini ögünde çalışamız ve bu kibi mevzularda muzakerelerni keçirecegimizni ümüt etemiz. Ukrainı qorçalamaq içün Rusiyede narazılıqlar. Sankt-Peterburgda Aniçkov köpürinde beş insan Kreml siyasiy mabüsi Oleg Sentsov aqqında beyannameler tarqatqanları içün tutıp alındı. Bunıñ ile Bari areketiniñ dört faalcisi Krestovsk adasında keçirilgen aktsiya içün polis bölügine tüşti. Futbol boyunca dünya çempionatı İsveçiya, İsveçre arasında oyun başlamağandan evel olar iskence ve siyasiy basqılarğa qarşı narazılıq bildirdi. Faallerden birisi 16 yaşlı Lika Petrovskaya qanlı urbanen yarışnıñ talismanı olğan eykel üstüne yattı. Böyle etip, o, Rusiyede insanlar evel kibi azap çekkenlerinde diqqat celp etmek istedi. Amma ecnebiylerge er şey yahşı olğanı dep kösterile. Ukrain siyasiy mabüsi Stanislav Klıh Magnitorsk 18 nomeralı koloniyasında vilâyet apis psihiatriya hastahanesinde buluna. Anda onı Ural uquq qorçalayıcı gruppasınıñ advokatı Yekaterina Buryan taptı. Bunıñ aqqında telekanalımızğa rus uquq qorçalayıcı Tatyana Şür bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Klıhnıñ sağlıq alı biraz eyileşti. Aynı vaqıtta advokat Klıh tınçlandırıcı ilâc tesiri aldında olğanını tüşüne. Özü Stanislav oña nasıldır ineleme yapqanlarını aytıp berdi. Stanislav Klıh anda psihik bozuluvı sebebinden yerleştirildi, normadan sapma. Böyle aps ekimleri ayta. Onıñ alı ğayet yahşıdır, ğaliba çeşit tınçlandırıcı ilâclar berildi. Onı anda ne sançıla bilmeyik, advokatnıñ sözlerine köre nasıldır ineleme yapıla. Ekimler sanki Klıh onı anda yerleştirmek özü istedi dep ayttı, Klıh ise bu malümatnı inkâr ete. Hastalığı aqqında malümat qıdırmaq kerek, biz onı körmedik, Bunı talap etmek kerek. Birinci vitse-spiker İrina Geraşenko halq deputatlarını Rusiye ukrain siyasiy mabüslerini tez alda azat etüvi aqqında OBSYE adına azırlanğan arizağa qol tutmaq çağırdı. Наступного тижня Kelecek afta Berlinde OBSE Parlament Assambleyasınıñ pek müim sessiyası olıp keçecek. Rusiye ukrain siyasiy mabüslerini azat etüvi aqqında Yuqarı Radanıñ arizasını qabul etkenimizni isteyim. Soñra session zalına bu arizağa qol tutmaq teklif etecem, çünki bu sessiyada Rusiye temsilcileri de olacaq. Avropa Birligi Ukrainağa milliard avro makromaliyeviy yardım berecek. Avropa parlamentiniñ başı Antonio Tayani munasip qararnı imzaladı. Bunıñ aqqında Avropa Birliginde Ukraina temsilcisi öz Twitter saifesinde haber etti. Paralar borc qapatmaq ve islâtlar keçirmege ketecek. Avropa ile bütünleşmek Ukraina ve Sırbistannı birleştirgen daa bir stratejik maqsattır. Bunıñ aqqında Ukrain devletiniñ prezidenti Petro Poroşenko Sırbistan zenaatdaşı Aleksandr Vuçiç ile olıp keçken muzakereler neticesinden soñ bildirdi. Olar tecribelerini paylaşuvı ve memleketlerniñ Avropa Birligi tarafına areketlerini tezleştirgen bütün olmalı nazar noqtalarını ögrenmek añlaştı. Bunıñ ile ükümetlerde reformalar keçirüvinde azırlanğan çalışmalarınen paylaşacaqlar. Ukraina Sırbistannı Avropa taba yapqan bütün areketlerinde qol tutqanını prezident Petro Poroşenko qayd etti. Serbistan bütün manialarnı keçip, 2025 senesi Avropa Birliginiñ azası olğanın can-yürekten isteymiz. Qayd etmek isteyim ki, Ukrainanıñ da böyle maqsadı bar. 70 faizden ziyade ukrainler bugün buña qol tuta. Ukraina haber siyaseti nazirligi Ukraina aqqında uzun film çıqarmaq planlaştıra. O, qısqa metrajlı üç filmden ibaret olacaq. Bunıñ aqqında Haber siyaseti nazirliginiñ devlet kâtibi Artem Bidenko bildirdi. Birinci qısım endi azır, kinotriptihke Ukraina boyunca yaponnıñ seyahatı aqqında Sağ ol, yani Dâkuy filmi kirsetilecek. Bu qısqa metrajlı film 2017 senesi soñunda taqdim etildi. Japoniya, Romaniya, Letoniya ve Portugaliya seyircileri içün endi kösterildi. Film halqara kinofestivallerinde bir qaç mukâfat aldı. Daa eki qısmı 2019 senesi soñuna qadar çıqarılmaq planlaştırıla. Uzun filmni balaban ekranlarda kösterip, Ukrainanı dünyada populârlaştırmaq istenile. U nas zadumka zrobıtı takıy triptih. Böyle triptih yapmaq niyetindemiz, çünki Dâkuyu, bu qısqa metraj 25 daqiqalı film. Biz üç qısım yapmaq isteymiz, daa eki memleket alıp, nasıl bu memleket olacaq men aytıp bermeycem ve böyle etip balaban metrajğa çıqmaq. Parij men seni sevem kino kibi. Soñ onı balaban ekranlarda kösterip başlamaq. Bu planlar endi kelecek senege. Çünki şimdi daa eki qısım çıqarıp, olarnıñ ayrı taqdimini etmek kerek ve tek soñ onı bir filmge ketirmek. Ukrainada Save Eko-bot adlanğan birinci ekologik bot peyda oldı. Etraftaki müitnen meraqlanğan er bir insan içün meraqlı olacaqtır. Şimdilik bütün malümatnı Telegram messencerinde köstere. Biraz soñra başqa qullanımlarda da çalışacaq. Eko-bot yaratıcıları Dniprodan cemaat erbapları. Ekologiya nazirliginen beraber bu bot üzerinde çalışıp, onı mükemmelleştirecekler. Şimdilik bot yardımı ile etraf müitni bulaştıruv aqqında tolu malümat almaq mümkün. Можно искать по Regionlar boyunca qıdırmaq mümkün, eger regional talilni yapmaq isteseñiz, ya da şirketiñizniñ adını aytıñız. Bunıñ ile regionlar boyunca baqmaq mümkün. Людям дуже важливо розуміти, İnsanlar içün yaşağan territoriyalarında neler olıp keçkenini bilmek pek müimdir, nasıl etip episi bu olarnıñ sağlığına tesir etkenini. Etraftaki müitke tesir degerlendirüvi boyunca başlanğan protsedurası miqdarına köre birinci yerni birinci yerni üç vilâyet tuta, Lvivska, Harkivska ve Poltavska. Valüta ve valüta amelleri aqqında yañı qanunğa binaen, bazarda yasaq olmağan er şeyge izin printsipi esas olacaq. Qanunnı prezident Petro Poroşenko biznes topluğı ile körüşüvi vaqtında imzaladı. Vesiqa Ukrainada valüta bazar liberalleşüvi, ecnebiy maliye müessiseler ile amellerniñ sadeleştirüvi ve başqa memleketlerge investitsiyalar içün sıñır açıluvını tahmin ete. Ukrainler içün bu ne olğanını bizim mühbirimiz ögrendi. Vizasız sermiya, böyle valüta ve valüta amelleri aqqında yañı qanun adlana. Ukrainada bu qanunnıñ eski variantı 1993 senesinden başlap çalışa ve ukrainler içün valüta operatsiyalar yapqan vaqıtta bürokratik qıyınlıqlar yarata edi. Hususan, Ukraina Milliy bankı tış memleketler ile bağlı amellerni qatı şekilde idare ete edi. Для багатьох з вас це відповідає на цілу низку питань. Adamlarnıñ çoqusı içün bu pek çoq sualge cevap bere, dividendler ödemek ve yoq etmekten başlap, esaplarnıñ açılmasınen bitirip. Añlaşma aqqında birleşim adamlar arasında serbest alâqadır. Serbest ticareti teren mıntaqası mallar ve hızmetlerniñ serbest areketini temin ete. Bunıñ ile bu qanun sayesinde kapitalnıñ serbest areketi de ola bildi. Eki afta evel parlament Valüta ve valüta amelleri aqqında prezident qanun leyhası ekinci muzakeresinden soñ qabul etti. Valüta amelleriniñ yerine ketirilüvi boyunca yañı nizamı yasaq olmağan er şeyge izin printsipini tahmin ete. Ecnebiy banklarda esap açmaq, ecnebiy şirketlerniñ aktsiyalarını satın almaq, tış memleketlerde kredit almaq içün Ukraina Milliy bankı ruhsetini almaq kerek degil. Maliye siyaseti sualleri boyunca Yuqarı Rada komitetiniñ reis muavini Ruslan Demçak bu qanunnıñ kirsetilmesi Ukrainada biznes ilkimni iyileştirecegini bildirdi. Для ukrainskih grajdan i ukrainskih firm. Ukraina vatandaşları ve ukrain şirketleri içün iç bir sıñırlanma olmaycaq. Misal içün, ecnebiy banklarda esaslar açılışı, Ukraina prezidenti olmağanları içün de esas açıluvında sıñır olmaycaq. Hocalıq subyektleri içün çoq problem yaratqan valüta qazançınıñ qaytaruv müddeti kibi añlam bütünley lâğu etile. Er şey komplekste yatırım qoşuluvını berip, yatırımcılarnıñ işine oñaytlılıq doğuracaq ve, elbette, Ukrainada biznes alıp baruvnıñ seviyesini bayağı köterir. Bazar valütasınıñ liberalleşüvi tevekil iştir. Bu sebepten burhan olğanda, yañı qanunda Milliy bank tesir Rıçaglar qaldırğanını maliyeviy eksperti Boris Kuşniruk añlata. Eger de valüta bazarında vaziyet fenalaşsa, Milliy bank valüta satın aluvını sıñırlavlar kirsetecek. Amma bu sıñırlav tek çalışqan umumiy qaideler çerçivesinde olacaq, yani er bir alıcı ile ayrı olaraq degil. Aslında yañı qanun 2019 senesi yanvar-fevral ayında Milliy bank kerekli normativ uquqiy vesiqalar boyunca işni bitirgen soñ çalışıp başlaycaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!